Kebo se phaiya kho bole. Tamo vlog khailiya sa bai. Ang koyek din ekdom mane aswk khe pailaiya wngjak, hinkhe ang tabuk twmani sanai. Ang age tongma jaga rogo bo kwrwi kha hinkhe ba ang mas kaisa haisi vlog khaijakliya. Ang vlog khaijaya rok dwk sok laha. Hinkhe ani live no join khaimani bagwi belai khe hambai je join khai tongnai rok. Hinkhe Sonia Debbarma swngo ano tamo vlog rok khailiya bai hinwi. Hinkhe khainai hinwi tongmani ang bo time maya wngmani bagwi no khaimaliya. Hinkhe Hayung Debbarma sari kaham bai, sari kaham mwnai ang tongmani. Hingke tei sab sab phaikha naigena. Vlog rok se khaimaliya time maya ni si. Sonia Debbarma. Ang tabuk Tripura ni bairo, Tripura ni phataro phaijak ta. Hingke amoni bagwi no hai phano tak tak tam sanai ba, Tripura ni baire ni phaima bagwi vlog khaimaya amtwi ya do. Ayang tongphuru ni simi no kisa pailailiya, kosto rok wngwi tongo, sori rok kosto wngwi tongo hingke ba. Khaijakya wngwi tongkha ta time maya ni bagwi. Hingke tei sab sab phaikha naigena. Kamaljeet Debbarma kaham da tong, kaham bai hamya bai no tabuk kono mote kisa misa hamdrup, mane hamdrup ta chole dro. Jina Koloi, ang Tripura ni phataro ang tei singman sai paijak ang aro ya, hingke ani mokol bothrai bothrai wng tongkha na, thujak ya ni. Hingke tabuk haino kisa free wngmani ba video rok bo khaijakya kwdwngma kisa haino live rok phano khai nainai hinwi khai naijakmani ta. Ang to ani channel o ang live waisa phano khaijakya kho. Hingke ba khaimani. Hingke bai nwng bai atang ringjakna muchungo. Atang ringjakna muchungo. Dako. Tam sasinai bang khe ringnai ta. Koloi wngkha na nwngle. Hingke Dipti, hello sister, hello. Anjali Debbarma, hamjago nono bai mar kheno, ang bo hamjago norokno, tamo sanai ba comment rok kaham kaham norok kaham bo tei tamo ba hamya saya hinkhe no khatungo chwng hinkhe hamjago ang bo vlog rok khaina muchung sukha sana thangkha hinkhe haiphano sori rok kosto wngjago ang hinkhe yang waisa yang waisa travel mang khai tongmani hinkhe phataro bo tak tamo sanai ba rang kwbang nango room rok nanani hinkhe. Tamoni sasinai ba, kok rok sana rwngya wng tongkha ang vlog khaiya kwdwngmani. Hinkhe rang rok kwbangma advance rok rina nango, hinkhe ba, mane ekdom hectic wngwi tongkha ta ani. Tak tamoni sanai room rok nanani, manwi rok painani, joto manage khainani, hinkhe amo haini bagwi no khaijakya wngwi tongmani ta. Hinkhe Rima Jamatia, hello bai, good evening. Good evening nono bo mwnai, sari kaham. Bo jaga o bai, angko Sonia mwnai, ang nono, ai, ang nono hinjinani, ang proper kaisa vlog khainai Sunday o, hinkhe ani off, hinkhe ang Sunday o kaisa swk jaga o kaham jaga o berainani thangnai, hinkhe aphuru ang proper vlog khainai, ang bo jaga sok paijak, toma ang thik khai sanai ta. Hinkhe ang room rok to already nai paijak, hai phano aste aste sasinai ta ang boro jaga phaijak. Tabuk saliya kisa naisingkhe de. Jina Koloi tam khai tong bai. Haino achugwi tongo. Haino cafe o achugwi tong tongkha ta. Nwng le tam khai tong? Komoljit. Nini para borosa? Ani para hwnkhe Amarpur. Hwnkhe tam khai tongsa? Ang haino achugwi tongo, samung kwrwi hwnkhe ba pok pok borok rok bo kwrwi hwnkhe haino achugwi tongo. Ang live khaina hinwi swkangni simi sajak khe chakhamu. Hwnkhe Shil Jamatia bai nwng boro bo tabuk ang ulo sasinai aste aste vlog o sasinai ta tabuk sagraliya. Sonia Debbarma. Jagani mung sadi bai, Bangalore o da nwng bai malainani. Nwng boro ba kisa sagadi, nwng boro mane Bangalore o de nwng kisa ano swkang sagadi. Ke, tam khai tong seleya de, seleya. Seleya haino achugwi tong, seleo, seleo hwn tam khaisinai ba. Tongna kwlai khe ba haino ma tongkha ta achugwi. Hwnkhe nwng ani atang bwsa. Oi bai, ani channel ni mung porela do. Nini channel ni bumung obo nwng na ble? Nwng ani atang bwsa. Khe Anjali Debbarma. Diboro ta mui bai mai chakha. Ang diboro mai chajakya, tabuk je ang je jaga tongo, aro gana o kaisa wngkha tongo, mane fast food ni dogan tongo, hwnkhe aro jagani toktwi rok chalaha, hwnkhe ice cream rok chalaha, hwnkhe fast food bo haino kisa misa je chajaknai tongma rokno chalaha ta. Coffee rok bo nunglaha, hwnkhe o doi ni twma bo swnajakmani, ang se bung maliya, ang hai swnai roi rok phaijakmani wngkha ba, bahai rok nunglaha, hwnkhe diporni mai chajakya kho. Hello, hello, Rumi. Hayung bai le bwrwi. Hambai. Hwnkhe Sonali no phunuk di. Sonali no phunuk di bai. Bo tabuk hwnkhe Tripura o si, bo bo phainai, bo bo daiti no phainai, bo bai malainai, ang bo bai malaimani bagwi bo belai khe excited wngjak. Excited tongma aswk kaklaiya khe tongma si, aswk ta kaklaiwi 10 din hai rok wnglai tonglaha, hwnkhe ba khatangmani, aswk khe khatango ang bono. Horo chwng horni 2ta rogo se text ma khailaio khatangmani. Hwnkhe bo phailaha hwnkhe malainai norokno bo phunuknai, norok bo naisingwi tongdi. Tei dwgya borok bo tei dwgya khe tei kisa khe phainai. Tei koyek din kheno. Hwnkhe tei soba soba join khaikha. Jomate bai Goria mela naiya de. Ang Goria mela nukliya, ang Tripura o kwrwi. Ang Goria mela to tongkhe to noba naijak khamu. Hai phano ang moreover like khunuwani sai phano, ai, oh, sorry, mela naiwani sai phano khunuwani o interest tongmani, taklai Goria o khunui naisinai hin tongmani. Obo si phai pailaha alka jaga hwnkhe ba khunumali ang sinai ta. Hwnkhe belai khe hambai Suparna. Ani mokol rok durai durai thujakya. Miya mwktwrwi si phailiya, hwnkhe ba thujakliya. Phungni 4ta o si thujago. Hwnkhe tabuk mwktwrwi phaimani, mwktwrwi phaimani bagwi no thumai cafe rogo thui tong maliya hino. Mungsa mungsa khai tong sinai hi live khai tongo. Borok mwnwi so phone thwngwi bwswk kwdwk thwngnai ba na salary paio ek time ni pore. Hwnkhe nwng ani atangni bwsa sao tamsa bai nwng Teliamura ya de do. Teliamura ni ya, Teliamura ni ya. Hwnkhe Rumi Tripurajwk hwnkhe job ni bagwi da thang, job ni bagwi no kwlai kha. Hwnkhe khatango, bono bo khatango, tamni khatang yangnai ba. Ang kisa sa request khai tong, khaio, mane nai tongnai rokno, personal question no ta thangdi. Tangwi hwnmale, tamni sana kwlai ba. Kaisa kusu sensitive kok tongo je nono jesphano swngwi rikha hwnkhe nwng bwkha tongthai wngwi thango ba kamla rok muchungwi thango. Hwnkhe am hai rok khe swbale nijini dukho kosto rokno aswk buino sawi phunugwi tong muchungo na. Hwnkhe kisa sensitive kok rokno salaiya hwnkhe chanai. Bai nwng saichung no tabuk, ang saichung no, ang o jaga o cafe o 3 days hai training rwlaha. Hwnkhe o jaga o borok kwrwi, mane, tak twmani sanai ba phai phano chanai nungnai bo hai rok phaiya. Contract rokni twma rokni bagwi mang besirbak phai baio ta o cafe o. Hwnkhe o cafe ni owner wngkha bole real estate ni twma bo something boni business tongo, hwnkhe boni bagwi mang phai baio besirbak oro borok phai phano, hwnkhe saichung mang ma tongo, waisa wuisu borok phaio, contract rokni bagwi twma twma rok twi phai baio, kagoj rok kwbangma twi phai baio, jaga rokni, flat rokni, hwnkhe soi rok rwi thang pai baio. Hwnkhe hai saichung mang se ma tong. Hwnkhe Sharmista Debbarma, ani bumung hai se wngwi tong si bwle. Hwnkhe, ha, bai nini chwla biyang sa, ang ba bwle sai manliya. Hwnkhe Hriday Debbarma, nwng khai tabuk boro? Ang phataro phaijak, hai phano ang boro tabuk sagraliya. Ang taisingo bar bar salaha, aste aste ang vlog khai phano vlog chengphuru rogo hwnkhe sabi sinai ta. Pohor Jamatia. Bye, I love you. Pohor Jamatia, omo photo naimaliya, ani tete de wngwi tongkha. Ani tete, ani tete ni bumung Pohor ni tongo. Ani tete de wngwi tongkha, sidu photo naimaliya. Ani ja mane totoi ni bwsa ta. Kumi Shillong Tir, hi, hello. Nini vlog o. Tomano nini vlog o bujiliya. Gulab Debbarma, tam khai tongsa bai? Haino tongo achugwi. Ma AC bangmani. Ang norokno kisa jaga tai phunugwi rwnai do. Hai, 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 hai. Tamo de AC off khai gana sa. Hambai. Nwng single da? Aborok le sajaknai liya tabuk. Omo hai public place rogo, hinkhe Raisin Debbarma bai Sonali ni chwla Dravid da. Ang abo saimaya. Norok bini channel o thangwi comment khai di, swngwi nai di. Ang abo le saimaya. Hingke Kiphil Jamatia. Hambai. Buphuru phiroknai sa bai? Blessing Debbarma. Ang tongranai oro no, like, tongranai ta ani, mane, jotoni mungsa mungsa wansukna tongya de baje ang live o kisa misa omo hai khe ban khainai, omo hai khainai hingke ang tabok tongranai ani samung rok chamani pore ang thangnai ta. Your dad who? Sabjani your dad hinwi se comment khai tongkha. Hinkhe bai nini phone tamsa? Ani 16. Hinkhe Bijoy Jamatia bai Killa Pitra kami o mela nai phaidi. Ang phainai hwnba si phaimaliya, tabuk kwchalma phai paijak. Yang ni waisa tak ticket khai thangani khe morok ma ble, hingke aswk khomota kwrwi jaja, aswk rang kwrwi lai sowani thangani phaiyani hingke phai muchung phano phaimaliya ang sinai. Goria mela no saya de ba na? Ang norokno cafe kisa phunugwi rwnai. Cafe bolte tongmani camera khobor kisa. Cafe bolte ice cream parlor tamo. Oma. Omoni bumung rok, omoni bumung, omoni bumung ma khaio, mane pura by heart mana hota hwnkhe. Sir, main live bana rahi hu. Oroni cafe ni owner ya, omo o brand ni owner ta. Ulo sasinai vlog o kaham khe. Ice cream ni flavor rok. Kharwi thangkha ba, vlog khai tongma nukmani. Vlog khai hin chong khna. Omo ice cream kisa sako si do oro, tei kwbangma tongo. Joto flavor ni bumung muito mana rwgo, yang khe ang live aswk ice cream si chaya. Muito bo maya aswk bumung rok. Aswk ice cream ni bumung kwbangma aswk flavor tongo rok hinwi siya. Chwngba mane middle class family jani bile borok, hinkhe ba aswk, mane aswk tak tamani sanai ba kwbangma ice cream ni bumung rok tongo. Swbo siya bo masa ya kho jinis rok se ice cream aswk kwbangma tong, aswk kwbangma tong hinwi se ma hwnsi ba ang uanamani. Comment kwbangma phaila ang kisa pori laigra. Nini contact kisa do mano, oh, contact number da, abole rima glak. Hinkhe Joya Debbarma, boro sabai nang? Ang kaisa jaga o phaijak. Hinkhe ulo sasinai ang bar bar vlog khaiya dwngmani ang bar, mane bo kok se sawani rwngya hai. Nervous wngwi de hwnai, lachiwi de hwnai, kiriwi de hwnai hai se wngwi tong sio ang. Hinkhe ing 16 no, iPhone 16 no. Tamwi bai mai chakha sa bai? Ang mai sima se kho phaio, ang late wnglaha phaiyani, hinkhe ba chakumra kaisa hai baja khaiwi kwrang kwrang khe bwtwi rok kwrwi khe se mai chai phaisio ang. Berma mui rok ma chaya, berma mui rok cha muchungmani. Barshok Debbarma. Nwng malai lainai, ano kisa Instagram o phano contact khai rwdi. Ang bo malaini muchung baio, ang kwbangma borok baino mane malainai rokni salai baji malai maya. Ang Guwahati rogo bo thangphuru phano mane koyekjon bai ang kok salaio ta, malainai, malainai, malainai hi. Malainai hwnba si malai maya mangsi. Hinkhe kaha somoi rok phaila ha hinkhe kwpalo tongkhe ba malainai. Nini para boro? Ang taisingno thepejak Omar boro hi Somir Debbarma, khe Saslang Debbarma. Hai achugwi tongo. Tamni bagwi sadi, tamno tamni bagwi sadi, buji bujiliya. Sormista ni comment mani kothok wngwi tongkha. Bai nwng chwla sitra bai ta kaijak di do, chwla kaham nai kaijak di. Chwla bukung tamo kotor nai kaijak. Bukung kotor ma hwnkhe le chwla da naithok ba. Ali sari kaham bai, sari kaham nono bo. Ang nono kok kaisa sana muchungo nono da Sormista personal. Ang taisingon request khai pejak, ano personal kok rok hwnkhe omo hai comment o ta sadi ba, mane saya huya hwnkhe chanai ta. Hwnkhe, mano, manai ta. Bai nwng boro tabuk? Ang kisa phataro phaijak. Siyari. Sonia Jamatia. Bai bro Goria mela nainai. Ang Goria mela no nukjaliya ang sinai, ang nainai hinjongwi tongmani. Hwnkhe Goria mela nainai bolte mela no to naikhe naikha, naiyakhe naiya, bwswkle sal basa salya. Hai phano mwtai khununai hinjongwi tongmani, hai phano naimaliya wngnai ha. Norok le biyang rogo naibainai comment khai sadi. Mela ta, Goria mela. Prakash, hello. Mwtai hwnkhe boro thangnai bai. Ang mwtai hwnkhe ongko digi kila digi thangnai tongmani hai phano thangmaliya ang sinai. Naimaliya ang sinai ta. Ali bai tamni aswk vlog regular khailiya. Ang ayang phataro phaini phuru bo mane tamani sanai ba, bara rok change khai phaiyani hwnkhe mane nok rogo twi rw manwi rok, hwnkhe rang rokni bo hai rokni kwbangma kokno twiwi no, tension rok nangwi tongmani hwnkhe proper mane vlog rok khai maya wng tong laha ta. Haini bagwi dajakya, koyekta video khaijak tongo do, hai phano edit khaijakya, hwnkhe hai kwlaijaknai tong laha ta phone no. Hwnkhe khainai aste aste tabuk khainai. Hwnkhe khwna bai soni kaisa ani off tongo. Next day college off, hwnkhe khwna bo Sunday, hwnkhe ang kaisa jaga o berai thangnai hin tongo, hwnkhe khainai vlog danai daiti ang je masa daiti vlog khaisinai, khaijak ekdom rang rok bareliya, YouTube ni rang rok kisa kaliya, bwswk bareliya, bathakjak kwdwngma hwnkhe ba 20 days hai rok wngkha na bwle, 20 din rok hai wng tongkha na video khaijakya. Hwnkhe tabuk bo ang tamani sanai ba live rok khaiyani uncomfortable hai wngjago do live rok khaijakya. Hwnkhe khaijakya, edit khaijakya kwdwngma, hwnkhe tabuk khe vlog rok edit khaiwi rwani somoi kwrwi ba hai kisa khaisinai hin khaimani. Ang saichung saichung kok sakhe ta comment pore pore bai ang saichung sai tongkha, ang saichung saichung muni kothok hai ma tongjago. Bwskang bwskang mane bui bai kok sayawi ang saichung sai ma tongkha ta, haini bagwi live rok bo khaijakya. Bai nini vlog mar khe naisingo ang nono vlog mar khe naithokjago. Belai khe hambai. Ali ang khainai, daiti try khainai. Prakash kaham da tong bai, kaham no, kaham bai hamya bai no haphano tabuk le kono mote kisa choli jorok kaham no wngwi tongo. Sonia, o bai diporo tamwi bai manjak. Diporo mai sima saya kho ang tak thangnai. Tabok koita bajikha? Tabok 6:20 baji tongya deba ang 7ta o oroni wngkhanai o ice cream parlor ni. Then ang university o thangnai. University o ang manwi nawi ang tabok je jaga thangnai, mane ang je jaga o tabok koyek din tongwi tongo, a jaga thangnai. Hwnkhe aroni pore se mai chasinai, mai se ma chaya kho diporni hapan manwi rok kwbangma chajak. Hwnkhe bai Borchuk Debbarma. Bai nini vlog simi se naithok. Ang tei keboni vlog se naithok. Aswk khai hamjago nono. Ang bo hamjago. Ba, nwng le bwskango hwnkhe teibo kok kwtwi kwtwi kaham khe sana rwngnai. Bwkha khatungnai jar khe kok sana rwngo nwng. Hwnkhe do waisa sari kaham atang. Hino ba waisa khana muchungo. Nwng no ani atang bwsa hinwi o kotong bumung tongnai, hwnkhe sari kaham, sari kaham atang, hwnkhe Ali dakti upload khaidi, ang naisingo nini vlog o. Daiti khainai. Ang khana kaisa jaga berai thangnai tongo kisa, mane city ni baire kisa thangnai. Hwnkhe beraiwi vlog khaisinai ta, abo ronai. Hwnkhe tei kaisa jaga tongo, aquarium kotorma khe. Ang haino buino reels rogo nugwi naithokjagwi tongo, haiphano time maya ni bagwi thangmaya wng tongo do. Hwnkhe aro thangkhe vlog khainai. Kaisa kusu comment ang poriya do. Mane pore o haiphano reply rwya ta. Sima Family Vlog. Hello, good evening. Good evening, nono bo sari kaham. Rupa Debbarma, Borsa bai. Ang cafe o achukjak tabo. Ritu Debbarma. Khaio, tamni khayang nai ba? Amorok swngjaknai kok de ba? Ta sajaya, sajak chajaya, ang chajaya tangni ta. Aswk ba, jotoni common sense tongo, mane, swngjaknai kok ya. Joto sio. Ali nwng tak bro sa, sanai aste aste sanai, tabok ya khoda. Ang 7ta bajiya sak live khai tongnai, boni pore khe light, oh, sorry, light, oh, live hwnba se light himang sajagwi tong si kok char maliya. Live off khaiwi thangnai Ali. Hambai Prakash. Shimon Official, where are you from? Where are you from? Mane, like, tak kwmai sanai ba. Parani bumung de swng, because nwng bo ayang ni nwngnai Tripura ni wngthu tongjago ang, baireni borok le soba aswk nai tongnai ba. Okay. I have already said I'm from Amarpur. My mom is from Amarpur. Pohor sari kaham, sari kaham. Ang nono hamjago, please sana ba. Hamjago, ang nono hamjago, joto no hamjago. Khum Jamatia ni buini comments nai pore mwnwi tong sio, bo sa si. Your village name. I'm from Bampur. It's not like really Bampur. Haiphano tei kisa bisingo hawi ma thango ta. Rani. Belai khe hambai Rani Debbarma, belai khe hambai. Ang waisa waisu live khaima si chanai na. Ang live rok khaina khe kisa kirima hai wngjago. Hwnkhe khaijakya. Haiphano tabok ang puila ani je o channel khulukmani pore tabok se ang puila live khai tongo. Haiphano chole doro doroni kaham respond ma ma ba ang yang yoro thang hwnkhe tabok kisa misa live khai sinai ta. Hwnkhe ang saichung saichung twma kokno sanai sa rwngya wng tongkha. Norok nai tongkhe twma rokno kisa misa swngjaknai rok tongkhe swngdi. Nije nije twma no kok sasinai sa rwngya wng tongkha. Nwng tai waisa tabok ba bahai samanai ba. Oh, nice to meet you, sister, from YouTube. Nice to meet you too, Simon. First time to see you, I will subscribe. Yeah, please, please do, please do. Tamswk camera gana khe kok saka. Okay. Hai khe ma sasinai. Kaisa jaga berai se ma tong sinai na. E ang saichung cafe pura khali le. Pura khali. Okay. Pohor. Twma khai tong. Mungsa khaya hai asugwi tong. Since norok sai tongo camera gana hi. Hingke ma khaisinai. Bag nagra. Kus kalai khama. Chaitra mela thangya de, Chaitra mela thangjakya. Norok le khe thang. Hingke. Hakhe bo kongwi kongwi sima comment ma pori o hingke ba hakhe twi khe lang hingke chao ta. Twi sinai do, hakhe twi sinai. Katrina kaham de. Kaham no bo, kaham no mwnai. Sagar Debbarma tam khai tong, haino achugwi tong. Nini kami boro sa mwnai? Ani kami hwnkha khe Omorpur digi, Mwchang Debbarma hinwi chwla de bwrwi de saimaliya, bai de rwngsinai, dara de rwngsinai. Bryson Debbarma. Hambai, hambai. Nini hair bwswk long wngkha. It's pretty long, like, oh, phunukna kisa. Ani bwkhanai chole dro kolokma wngkha. Ani dol rok bai bwkhanai radi radi hinjak langjak, asa bwkhanai kolokma rok kha, taboni dino swba tong hi radi radi hinjak sogo. Bo ang le bwkhanai kolok khe se hamjago hwnkhe ba rajak ya ta. Simon. Tok twmai sasinai ba omoni question rok le twmai answer rok sinai ba pal maliya. Hwnkhe do masa se ano comment khai sagra di, ang saichung saichung kok saima tongmani bagwi kobor hai se ma tong su. Koi kok sanai kwrwini bagwi. Hwnkhe mane ani khorang kaham khe thangwi tong masa se sai rwgra di ano. Mane proper clean khe thangwi tong khorang. Shormistha ya ani bumung. Shormistha ya. And nini koyekta comment mane reply rothok ya hai ta haini bagwi reply rojak ya. Mister Ridi Debbarma. Nwng le twma rok khai tong bai? Tabuk to mungsa khaiya, hai achugwi tongo. Ano kwmajak bai khena boro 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 hima swngwi tongo si ang vlog khaiya gwdwngmani. Ang phataro phaijak, phataro. Khum Jamatia. Shormistha. Shormistha ya hinwi samani ani bumung. Shormistha. Ang bo masa bwrwi comment khaio. Oko he, Shormistha hi hwnkhe ba ani bumung bai kisa similar hai hwnkhe ba ani bumung hai se wngwi tong si bwle sai rwjakma si. Ani bumung bo hai khe chong pai khena. Khairokma sinsa khai. Ang nono hamjak sugo, ang bo hamjago norokno, ang bo hamjago. Which restaurant you're working, sister, right now? Tell me the name and the place, I will visit you. Ang tabuk sayo aste aste sanai. Mane vlog khai sasinai tak live o saliya ta. And it's not a restaurant, it's like ice cream parlor. Oro phwrwngo ta. Oro phwrwngo, hai phano ani trainer tini phaiya, hwnkhe hai asugwi pok pok kwlai ma tongla ha, hwnkhe time wngya sak thang thokliya hwnkhe ba, hai tongla ha, mane time o hwnkhe borok gari book khai roknai bwle, hwnkhe aswk time o ma thangnai ba, tamo hai tong tong rwla ha ta. Hwnkhe bai ang nwng bai malaina muchungo, buphuru ma malaino bai. Angko Rimisha Debbarma, nwng boro ba tabuk ano kisa comment khai sadi, mane gana gini rok hwnkhe ba malai lainai time nawi. Bai nwng tam shampoo use khai tong? Ang haino mix je mamani use khaio. Mane particular omo haino use khaio hin kwrwi ta hai. Jeno phano hai phano, most of the time ang Dove ni shampoo chajago, hinkhe bono use khaio ta. Simon Official location, location bo tabuk samaya. Ang vlog khai sanai. Biplab Debbarma, so cute. Thank you, thank you. Nini khatango, tamni khatang yang nai ba. Oh, Gorkha pusti tongo na, hwnkhe ang Agartala phaila hwnkhe, ang tei singpro sajak ang Tripura ni baire, hwnkhe ang phaila hwnkhe Agartala phaila hwnkhe malai lainai ta. Juhi Debbarma, ang nono hamjago bai. Ang hamjago, ang tak tongmani sanai ba, omo hai rok sajakla hwnkhe khatongjak sogo, khatongjak sogo. Hwnkhe Aitor Debbarma, oi P, P, bai khe P kwlai kha ba. Do, hai phano. Tiprajwk Monu, hello bai. Hello mwnai. Bai ang nono hamjago. Slim hambai. Ani life belai boring wngwi tongkha na. Seler swngjak khe. Sister kaham de tong, Biplab Tripura? Kaham no, kaham bai, hamya bai. Hai phano kaham no. wngwi tongo tabuk khe. Choli drop da. Agartala is so hot. Oro bo haino. Oro bo kutung mano hai phano. Wngkha bole. Duita duita AC on khai ma tongo. Ang to thwi kom ni bagwi ang to kwchang jagwi mang tong hai phano. On rok on khai tongo tei AC kainwi no. Ang kwchang jagwi mang tong. Elizabeth Debbarma bai nwng tamo hair oil use khai, I mean hair serum. Ang serum hwnkha khe ko Strix ni bono simi use khaijago, alka use khaijakya. Bono hajakmani buya do, hai phano chole o dam kom bai, hwnkhe alka rok hwnkhe teisa morok rok use khaijakya ta, je kwlaino use khaijago. Kok kwrwi, God has plans for you. Something. Abono. Mwtai rok naikhlai tong rok hwnwi ma tong ta. Naikhlai, naikhlai tong nai. Sagar Debbarma, hi, hi. Uncle. हाँ? सर है? Okay. Achugwi ma tongmani seler sogo. Simon, aste aste, muni kothok, muni kothok se comment khai tong si bele. Ang body, wngkoni body mist ni lotion use khaio tamo. Ani o phone charge se kwrwi, ang hai use khai tong. Borsa bai chikon. Habjani wngkha. Cafe o achukjak. Nobar Debbarma Official. Hello, bye, love you too. Kwai chakhe, sorry, kwai hin sajagwi tong. Biscuit chakhe kwchamani. Twmani sasinai ang hai se palmaya wngwi tong sio. Live rok khai, live khaya kho ang waisa phano. Na ang Insta o live khaikha, na Facebook o khaikha, na YouTube o khaikha. Kaham na, kaham no. Kaham no. Nobar Debbarma nwng boro, boro tabuk khai, bai, sorry. Ang tabuk cafe o achukjak. Biplab Tripura tamo saka. Simon boro bwrwi rok hai khe nwng bo lotion use khaina nai da? Khaina hai da? Siro chwla dengkha, bwrwi dengkha, chwla nang khana. Ang tei kisa khe ongkhor sinai. Nari borokni language bai swijak thaisa phano pore maya. Jimmy, personal question rok ongko oro swngya hwnkhe chanai. Chajakya tangdi ta. Ice cream chagana. Chaliya. Na, omo subrujak ya ang, pogwi thangkha. Kiting khe khai ber rijakha. Aya, kwrak mas wngwi thang sumle. Tam kon phai kana gra. Okay, bye sister. Bye bye. Translator bai pore mano na? Bai, pore mano, hai phano mane chat nai khe pore maya ta. Borsa bai, ang kisa phataro phaijak, Ajoy Debbarma. Hi mwnai, hello dara. Himon Jamatia, hi sister, hello. Hingke ang tabo live end khaisinai. Borok borok phaijak.